verse 20. Did I start at verse 20? Yeah, verse 20. Verse 19. Wathi lo ndawo yiBhethele, kodwa ke isixeko salapho kwakusithiwa yiLuzi. Verse 20. uYakobi ke yena wenza esi sifungo, ukuba uThixo undigcinile wandilondoloza oluhambo, andiphe ukutya nezambatho, ndide ndibuyele ekhaya, ngenene ndiya kumkhonza undikhoyo, abe nguThixo wam. Verse 22. Elilitye lesikhumbuzo ndilimise apha, liyakuba yindawo yokunqulela uThixo. Ndiyakumahlulela isishumi kwizinto andipha zona. Amen. Amen. Kakho uye phawo 35. You can verse 35. Bang numero and one full numero 18 verse 21. Genesis 35, yeah. Genesis 35 from verse 1. Yeah, from verse 1. From verse 1. Isikhondaba sithi uYakobi usikelelwa nguThixo eBhethele. Verse 1. Wathi uThixo kuYakobi, hamba ngoku uye kuhlala eBhethele, uze ufike undenzele iqonga lamadini apho. Mna ndingulaa Thixo wavela kuwe exeshikweni wawubaleka umkhuluwa wakho uEsawu. Verse 2. uYakobi ke wayalela intsapho nezikaka zakhe wathi, yahlukanani nooThixo basemzini abaphakathi kwenu, nihlambuluke, ninxibe mpahla zimbi. Siza kumka apha sifudukele eBhethele, apho ndiyakumisa khona iqonga lamadini loThixo, owandikhulula engxakini, nobesoloko enam naphi na apho ndikhoyo. Amen. Amen. Number 18. Senhlangwa. Verse 21. Uyabona onyana bakaLevi ndibanika zonke izishumi kwaSirayeli ukuba zibe lilifa ngenxa yomsebenzi wabo abasebenza wona, umsebenzi wentente yokuhlangana. Bangaphi ndonyana bakaSirayeli basondele ententeni yokuhlangana hleze bathwale isono bafe. Verse 23. Ke bona abaLevi bosebenza umsebenzi wentente yokuhlangana, babuthwale ubugwenxa babo, ngummiselo ongunaphakade ezizukulwaneni zenu, abayikuba nalifa phakathi konyana bakaSirayeli. Verse 24. Ngokuba isishumi sonyana bakaSirayeli abasirhumela uYehova urhumo, ndisinika abaLevi sibe lilifa. Ngenxa yoko ndithe kubo, mabangabi nalifa phakathi konyana bakaSirayeli. Verse 25. Wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha kubaLevi uthi kubo, xa lithe nasithabatha konyana bakaSirayeli isishumi endaninika sona esiphuma kubo sililifa lenu, norhuma ngaso urhumo kaThixo ngesishumi sezishumi.
verse 27 wothi umrhumo wenu ubalelwe kuni uyingqolowa yasesadeni uyinzaliseko yasesixovulelweni. Kube sisiya kuMalaki ke chapter 3. Uqale nje pha ku verse 7. Yes. Malaki chapter 3 verse 7 isihloko ndaba sithi ubuqhophololo kwizishumi. Verse 7 Ukususela kwimihla yoyihlo niyityashele imimiselo yam anayigcina. Ngoko ke undikhoyo onamandla onke uthi buyelani kum nam ndobuyela kuni. Niyabuza ke nisithi masibuyele kuwe njani na? Verse 8 Umntu angamqhatha na uThixo kanti nina niyandiqhatha. Nobuza ke nithi sikuqhatha kanjani na? Kaloku nilenzela ubuqhophololo kwizishumi nakwiminikelo. Xa ninonke ke isizwe sonke niqalekisiwe kuba niyandiqhatha. Izishumi ziziseni ziphelele endlwini enguviba wam ukuze kubekho ukutya endlwini yam. Jesus. Khani ndivavanye kulo mbandela utsho undikhoyo onamandla onke. Nibone ukuba andiyi kuwavula na amasango ezulu ndinithululele iintsikelelo nditsho nangaphezulu kokufuna kwenu. Verse 11 Izinambuzane ndozithintela zingazitshabalalisi izilimo zenu, nemidiliya yenu emasimini ingaphulukani neziqhamo zayo, utsho undikhoyo onamandla onke. Verse 12 Ke izizwe zonke zotsho zithi nithamsanqelekile kuba ilizwe lenu loba leli lihle kunene, utsho undikhoyo onamandla onke. Amen. Bazalwane, ngizofuna nje ngofushane ngomnikelo particular umnikelo wezishumi. Hallelujah. Bazalwane, kunendidi ngendidi zokunikela. Indidi zokunikela zonke unikela kuba uqhutywa inhliziyo, kuba ufilisha, uba ufeel like ndikanikela. Sine offering umnikelo lona iflukile le sinikelayo. Sibe nomnikelo i-pledge le ubekile ukuthi sizokhupha imali engaka ngenyanga. I-pledge ke leyo. Ke ngoku utreasurer unelungelo lokukhumbuza. Hallelujah. Lokuthi upledgile ukuba wenze isithembiso kuThixo. Hallelujah. Kube khona umnikelo okuthiwa sacrificial offering whereby uncama into okade uzoyenza ngenxa bakhona isidingo endlini kaThixo. Hallelujah. Mandithi uzothenga imoto uthi seyibeke imali yemoto kufumanisa uba kuwe kufika isiphepho kuphephuke endlini kaThixo. Uthathe lo mali yemoto uzolungisa indlu kaThixo, wenze i-sacrifice. I-sacrificial offering le offering eyenziwa uAbraham. uAbraham wayencama unyana wakhe Isaac ukuphela kwakhe. Hallelujah. Was sacrifice. Ke ngoku you know le nto za i-sacrificial offering leyo umnikela ngoba kukhona isidingo. Uthi bendizowenza lento kodwa ngoba uzowenza lento
nxa khona isithiko endlini kaThixo okanye i-sexual offering ayiyi endlini kaThixo kuphela belizoyaza lento nanku umntana kamakhelwane akanahlanga thathe lento kuze yinike umntana kamakhelwane kuzoyenza umsebenzi wakho uyithathe uyinike umntana kamakhelwane you sacrifice. Hallelujah. Kube khona umnikelo okuthiwa zizishumi. Lo mnikelo ke akuyi ngokuthanda kwakho. Lona kuzishumi awuyi ngokuthanda kwakho, ise command, ngomyalelo. Hallelujah. Yonke eminye iminikelo unikela kubuqhutywa inhliziyo. Hallelujah. Isuka kuwe lonto leyo. Kodwa lo wezishumi kushiwa kuthiwa zizise. Ngamanye amazwi ifana ukuthiwa ufana ukuthatha ishumi ufana ukuthiwa yeka ukujola. So the one that same thing. Ibe iyalelo nguThixo. Ifana ukuthi yeka ukunxila. Yeka ukuba. Fa uyalelo esuyalelwayo nguThixo. Umyalelo esuyalelwa nguThixo usoloko unosohlwayo esamnaphakade ngoba xa ungawenzi umyalelo kaThixo wephula umthetho kaThixo sesono eso. Balo bazalwane, if ever uthe uThixo ngakwenza into ethile wangayenzi, that's a sin. Kweminye iminikelo yonke unikela kuba uqhutywa inhliziyo. Kodwa when it comes to izishumi kufuneka uqiniseke ukuba you obey. uThixo ke ufuna nje u10% wento oyifumaneyo. Uthi njengoba ubhatala ishumi yisign your obedience. Ufuna ukwenza uba umthobelo uThixo. Uba uthe uThixo xa kunika lamanzi athi thatha amanzi undiphe iglass amanye aseleyo ngawakho uwasebenzele into zakho. Uba uzoninika na uzonithela na le glass. Hallelujah. Amen. Ngoke ngobazalwane each and everyone suppose uba asibhadale isishumi u10% wento ayifumanayo. Yabona ke ngolasifunde khona kuGenesis chapter 28. Siqala pha kuverse 20. uYakobi lapha ebebaleka umkhulu lapha bebaleka umkhulu wakhe. uYakobi lapha ubaleka umkhulu wakhe. Njengoba ebaleka umkhulu wakhe uyafika uyalalela ityeni. Ubona ingelosi zisehla ngeleli. Njengoba ebona izingelosi zisehla ngeleli. Ngoku into eyenzekayo njengoba ebona ingelosi zisehla ngeleli. Uthi ke ngoku yena yabona Thixo ukuba uke wandigcina wandikhusela nantoni na ondinike yona ndizokunika u10%. Yabona bazalwane nantoni na wabaleka waqhubeka ehamba enaso sasethebiso athi uzosenza. Waya kwalapha wafika kwalapha yonke into ayithinta kwalapha yande. Yonke into ayithintayo kwalapha yanda. Nemfuyo yakhe yanda nekalapha yanda. Wabona abantwana namakhosikazi. Ngoku lapho 25 uThixo ke ngoku wamkhumbuza isethembiso. Ukuthi ngoku wandithi okay uthe pha ku28 wathi le ndawo igama layo yiBhethani. Therefore ngoku 25 uthi ke ngoku hamba uye eBhethani uyonemisela iqonga lamathini.
ebethele ndawo kuzoba indlu yakho lena uzozisela ishumi kule ndawo. Therefore uThixo uthi hamba ke ngokuyoyimisa indlu yakho. Waxelela uba abantu ahamba nabo bahlambuluke banxibe impahla zimbi ngoba seyomiswa laa ndlu ebethile ngayo. Isishumi ke bazalwane sisiyaphi endlini kaThixo. Makube kukhona i-altar. Awusisi ke isishumi sakho kwi-movement. I-movement singadibana singabazalwana behlukeneyo. Sihlangane sihamba ivangeli lokungcwele yabo. Unganikela pha uqhubeka inhliziyo. Kodwa xa uthetha kwishumi makube khona i-altar ozonikela kuyo. Haleluya. Isizwe manje makube khona ibandla okanye ibandla icala isibingelelo. Makube khona isibingelelo, kube khona umpriest okanye umfundisi umpostile kulo ndawo leyo. Awuthi ke kuba khona WhatsApp group sihlangene pha WhatsApp group siyashumayela uthi hayi ke ishumi zami ngizozibhatala lapha WhatsApp group. Irongo isishumi wathi uzosatha uzosapha yakoni endlini kaThixo. U10% wena athe wamsila ngayo. Yabona ngokuthi hayi isishumi ngumthetho lapha ilaw yayingabikho nokuba before ilaw abantu abathi bobhatala ishumi bathembe ishumi uAbraham noYakob bathi bathembisa ngezishumi. Masiyazi ke indawo apho izishumi ziwakhona zisiwa endlini kaThixo. Noma ungathiwa kunomvangeli oshumayela kakhulu eshumayela evangela esitratweni esalukini. Ishumi zakho ngekwazi ba uzibhatala kulamvangeli. Unganikela kandlela yonke kulamvangeli. Kodwa when it comes to 10% awuzenzeli unothanda. Haleluya. Njengoba kubazalwane xa sibona umuntu eshumela phakathi edolophini eshumela ngoYesu osindisayo ngomphosela lo 10 rand wakho noma lonayo unikele kuyo iphasi kusezimathini. Kodwa ungathi hayi ishumi zami lenyanga ngizozibhatala ngokulamvangeli ashumela khona. Ishumi makube khona i-altar. Bekhona makabe ngumuntu ombosile. Bekhona i-altar oyisakuyo. Haleluya. Nansi ke enye into emasiyazi ngezishumi. 1 isishumi semali oyibolekileyo awusizisi. Ukuba amancoko uthe wabona hey wathi hayi waqaba ofarishwa wathi hayi ngifuna ake ndiye kwakhe ngifuna extender. Waya kulo bank yakho yakunika noma 100,000. Yathi hayi uzobhatala kancane kancane. Awusibhadali ishumi salo mali leyo because akuyongeniso. Imali osazophinda iphindisa ubhadala ishumi sayo. Isishumi uba njengoba ngoku kukhona lokugwela begalelo niyaganela uba ubusibhadala isishumi inyanga nenyanga ungaphoswa nyanga. Uba nemigalelo niyagalelana bayasithi 500 so behleka uphela unyanga awusibhadala ishumi salo mali leyo unganikela xa unikela ngoba kaloku ubone ishumi la mali ifana imali ukuzibekele yona. Amen. Haleluya. Amen. Akuthi kuba hayi kwazi nemigalelo besikade sezimgalelo liqebile ngoku nafumana lo 20,000. Uthi hayi ke ngithatha 2,000 nozise enkonzweni ibhatala ishumi. Hayi awuzibhadala ishumi if ubukade ubhadala isishumi inyanga nenyanga. Ngoba le mali yomgalelo ifolisha kula 90
percent oza kuwe unganikela xa unikela. Okunye xa ubhatala 10 uba ke ngokuthe kulo mgalelo wakho ayobeka ebhenki wafumanisa kulo mgalelo kukhona i-profit konje wamhleminaza imali endlini nebhenki wewe uyikhupha ngoDisemba kube khona i-profit kulo mgalelo, therefore ke ngokwena ungakhupha u10% we-profit. Iyavakala kodwa ya ukhupha u10% we-profit because mose usibhatala ishunyanga inyanga ulona wathi indlela oyisebenza ngayo lo 90% usheke kuwe yabo. Ke ngoku ngathi usebenza kwangako ibhenki yakunika khona imali engenayo futhi extra kuwe noma kuthiwa ungene u10 rand funeka uqiniseke ukuba 10 yalikhupha libhatala normal leyo. Funeka libhatala 10. UThixo ke akafuni imali, ufuna obedience kuwe. Akafuni imali uthi hayi kodwa kufike kuphela inyanga phamba ndibhatale 10 kweli kasho ukuthi uthina noma kazi wakho ubhuti wakho wakupha i200 i20 rand inqamza hayi ke ndike phela kwenyanga. UThixo akafuni imali, ufuna iobedience kuwe. Amen. Into mayenze la 2 rand la 20 rand ayibe khona endlini yathina. La 20 rand uyiphiwe pha emsebenzini mayizi 2 rand. Bazalwane masibambe uThixo akafuna imali, ufuna obedience kuwe. Therefore if ever uzokishungu zosibhatala kwesarali kuphela udisobedient kuye. Haleluya. Yabona ke bazalwane masithi une business. Une business. Njengoba unele business uthengisa amagwinya. Uodenge 100 rand. Wathengisa i-turnover yakho 150. Obhatala 10 ubhatala phi? Ubhatala isishume salo 50 rand uyigain. Yavakala. Ubhatala ishume sa 50 rand uyigain. Ngeke uzubhatala ishume sala la mali leya because aloko i-capital akuyongeniso kuwe. Uzobhatala ngoku le ingenileyo kuwe. Okusiyabona uba ulimile mhlambe masiyeke sithi okanye ulimanga unepesika before badakataka abantwana besika nomakhelwane kokuqala masihambe siye endlini kaThixo. Esoqala siye kaThixo before kudliwe ukwenze yonke. Ulimiwe ulimile ngona before kuthiwa kwenziwa ibhana ngokuthi ibhana ngabe mbonweni. Ngoba before kwenze lolo leyo masibe khona izikhwebu ezindlini kaThixo. Haleluya. Whatever othe wayifumana kufuneka u10% usendlini kaThixo. Therefore ke ngoku umali lakhe akwazi uapply ke ngoku. Amen. Yabona ba. Abeke ngoku zifika befika ibundayo. Zifike intokozi kodwa ngayishaba lesini yakho. Amen. Ngoba ngoku bazalwane isishume kufuneka ube understand bese kuwe lelo leyo kuba wena whatever onayo kaThixo 10% wawuyephi endlini kaThixo. Lapha sifune khona ke ithi ke ngoku lapha kokunomeri. Yabona ke ngoku xa sifike ngoku lapha kunomeri yona la sekusemthethweni welo
because ishumi sasikhona before ilaw, sakhona kulaw, sikhona lapha kuGrace. So asiphelelwa ummiselo ngona phakathi. Ngoba kulapha ngokuNomeri sifuna ukujonga uba ke ngoku yintoni umsebenzi waso ishumi. Ngoba ufunde ke umfunde u18 kaNomeri. U18:21. Sibamba zona uThixo akafuna imali, ufuna ukuthembeka kuwe, ufuna umthobela, uyamthobela na? Chapter 18. Yeah. Verse 21. Uyabona onyana bakaLevi ndibanika zonke izishumi kwaSirayeli ukuba zibe lilifa ngenxa yomsebenzi wabo abasebenza wona, umsebenzi wentente yokuhlangana. Verse 22. Bangaphindi onyana bakaSirayeli basondele ententeni yokuhlangana beze bathwale isono bafe. Kebona abaLevi bosebenza umsebenzi wentente yokuhlangana babuthwale ubugwenxa babo ummiselo ongunaphakade esizukulwaneni zenu, abayi kuba nalifa phakathi konyana bakaSirayeli. Verse 24. Ngokuba isishumi sonyana bakaSirayeli abasirhumela uYehova umrhumo ndisinika abaLevi sibe lilifa, ngenxa yoko ndithe kubo mabangabi nalifa phakathi konyana bakaSirayeli. Amen. Verse 25. Wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha kubaLevi uthi kubo, xa nithe nasithabatha konyana bakaSirayeli isishumi endininika sona esiphuma kubo sililifa lenu norhuma ngaso umrhumo kaYehova ngesishumi sesishumi. Verse 27. Wathi umrhumo wenu ubalelwe kuni uyingqolowa yasesandeni, uyinzaliseko yasesixovulelweni. Ngokunjalo nani norhuma umrhumo kaYehova ngezishumi zenu zonke enizithabatha konyana bakaSirayeli, nimnika uAaron umbingeleli kuzo umrhumo kaYehova. Amen. Amen. Yabona ke isishumi umuntu obizwe nguThixo ngokwentando kaThixo akafunekanga ba uyaphangela ngoba umsebenzi wakhe umsebenzi wetempile kaThixo. Ke ngoku uthi ngonyana uthi ethi lapha kwenzekayo onyana bakaLevi onyana bakaLevi bathi xa benikwa umhlaba kwathiwa na onyana bakaSirayeli bathi xa benikwa umhlaba bonke amaSirayeli kwathiwa ke bona onyana bakaLevi abazonikwa umhlaba ngoba lona ilifa labo kuzoba kuJehova. Yonke into enikelwe kuJehova izosetyenziswa ngabo. Njengoba benikwe umhlaba ubambe bolima aba mabathatha 10% ke ngokwento abazifumeneyo bazizise kulo anganikwa ngamhlaba. Ke ngoku uJehova phela bese bathanqalisela basikelela. Okwesibini ke ngoku abantu abaphinde futhi baxhamle kwizishumi zingedama zindandana zingedama abahlolokazi nabantu ke abanaso isidingo
baxhamla njani ke ngobona kwizishumi njengoba izishumi ngithetha apha House of Repentance njengoba izishumi lezisa kum ndirelease iblessing nam ndithatha u10% walo wesishumi sakho sifake ndine-account ke eyakwa African Bank whereby akukhona umuntu onesidingo njengoba ndithetha nabantu everyday ndithatha kula account ndiyofaka yonika loo muntu onesidingo umzekelo nje ngokhona umntana ebesithi ufuna uphinde esikolweni but akanayijezi esikolo anayishethi thatha kula kusashumi zezishumi ifake pha isebe when you pay izishumi 10% wezishumi ezibhadelweyo iyangena uya kwabantu banesidingo nabani nabe onesidingo onesidingo iba kukhona imali ekhona kula account yezishumi ndithatha kuyo unless ayikho ndithathe kulena ikhona yezishumi kumele iza kuyo ndinikele banafe ndinikele bantu haleluya kufuneka bazalwane icace lolo leyo ifana kanjena kuza ixesha whereby omnye zonke oqala umsebenzi ukulicala ngapha okanye eyomisa umsebenzi ngecala ngapha umfundisi uzothi izishumi zapha azithatha azise lapha emishini izishumi sezishumi zalabrancha kuyo asisapha emishini sithatha besiba emishini sazi ba nam thatha izishumi zezishumi ndisise phi ebantwini abanesidingo awukwazi ke because you are not authorized uba uthathe izishumi wena usithathe usinike amahlwempu isishumi usisaphi with altar kube ngulo authorized for isishumi onele uba abone isidingo oyanikele kulo muntu anesidingo haleluya amen ngoba abazalwane kukhona izinto ezenzekayo kule ndima yeshumi ngenxa yokuba usathana uyayibetha usiza ngabethi yonke into ubetha ezinto ezibalulekileyo amen ngoba uyazi uba if ever uzibhadala ishumi uyona uthini that is why kune doctrine ngo esibetha ishumi ndifuna lapha House of Repentance njengoba kukhona la vision le to take care of the need of funds and true widows yabona siye indaba ukunikela nje siyanikela ke basabane ngalolo sinayo kodwa friend seba izishumi zezishumi ziyayibamba ziyithatha la ndawo akuthi kuba nezishumi fumanisa uba hayi ke siphelele lapha 10% now yonceda abantu bazalwane sinabazalwane ke afumanisa uba abana mhlambe abafana nolenoza ngoba ke si live andizokwazi abantu benshine ofuna uba akaphangeli sisebenza ngalashishumi sezishumi njengoba ithi ke ngoyiBhayibheli yasine khona ithi ke ngoku nawe njengoba ithi nawe uyothatha kwizishumi zezishumi kube ngowakho umnikelo wezishumi haleluya ilona ke leyo ke bazalwane indima yezishumi indima yeshumi uba ulimile ulimele uyathengisa qiniseka uba uyasibhadala isishumi 10% wile ngoba umuntu sedanisa endleleni thatha u10% uzombona uthini ithi ngoziziseni ziphelele therefore house button that's a free will lelo kuzithandela but kuze lokho yabona ezinye izinto ezizibala kulo 90%
therefore kufuneka wena kuqala usathane ke uyabamba abantu bayenza lonto abaninzi futhi futhi athi yeshile kuzulu kodwa xa ujonga ukubala ndinikela ngenda konzini ifa unebona imali oyibhatele esishulu uyanikela konzini nyane but la 10% lo ababekayo kwabazalwane lelo ngobazalwane ifuna ukuthi siqhelise and if uyabona abazalwane ayikho into ebanzima ebona xa uphatha ishume uzokhupha ishume uvele ucinge kaninzi ngokubeka ukuthi uvele ingqondo ingqabe ezininzi ngathi ingqaki ziyezivela ubone ngoba madoda usathana because uyayilwa indaba yezishume ngoba abona uthixo kalingwa kodwa when it comes to izishume uthi ndilingeni nijonge bakhe ndivule na ifresi zamazulu ndimthule lisikele yabona ke bazalwane izinto ofuneka uvele ucimele nansi ke enye into i-stop order sesishumi asikumele ungasenzi ungadlwenza i-stop order uthi hayi ke ndiyazazi bande no mayisuke kuwe i-transfer okanye i-transfer imali ethile iphume kuwe kaloku bazalwane uthixo afuna imali i-obedience uthixo abalevi wengabaniki umhlaba njengabantu bonke abaniki umhlaba basilibele bazenze zonke izinto ake ngoku ngenxa ufuna i-obedience lapha kwaba bantu aba bakhe ngoba bazalwane kufuneka wazi ba ungathi umuntu uthi hayi isiyabodwa ungazenza for the pledges monthly contribution zonke ezo zinto ungazenza isiyabodwa kodwa when it comes to shume mayibonakala nefunda zakho ukuthi okay transfer ishume reference tithing Jesus amen mayiphume kuwe mayiphume kuwe kaloku jonga apha ndikuxelele ikhona imini owaziba uba wenza stop order noba nabani awusebenza stop order uzokasho ukuthi yabona ke kule nyanga hayi bengeke ndisibhatala ishume ngasebenza stop order ayisaphuma like obvious uba uthiwa lesithobe siyi-reverse unga-reverse so because therefore ke ngokubazalwane we need man siyibambe the principle uthixo akafune mali just obedience kuwe i-obedience kuwe and yabona bazalwane xa ungasibhatalanga ishumi kuyafana noba wone sono funeka urepente cela uxolo uthixo ba usho yena haleluya ke bazalwane singeza sonikela